Nagbabalik ang tabang ora mismo mga kaaksyon. As promised, makasabay tango niyan si Father Ronald Balasi, ang pigaapod partner na si Balasi. Promise partner, medyo kuwan ako ngunyan. Panghulsam ako ngunyan. Mabait ka ngunyan partner. May bisita kitang padi. Panghulsam ako ngunyan. Mga kaaksyon, saro siya sa mga naging partner kan Ako Bicol, mga programa before, asin ngunyan, nakatuwang ang Ako Bicol Party Kung di ako List. nasa sala partner, iyo yan sa mga nag-asikaso, naging instrumento para sa mga Sa mga kababayan kababayan naon sa Metro Manila, makabalik sa mga naipit digdi. yang kan Yes. pandemya. Siya Sa itong... mga biyo na nag-iibi Yan. sa Manila na grabe ng kapungawang kan agum, dahil ng pagkaon, Siya itong dahil masasakayan. Siya nagkup-kup partner kan mga Bicolanong OFW, And siya gayon ay mga ang Bicolanong OFW, mga Bicolano na yaon sa Metro Manila na mabalik digdi sa Bicol Region. Dahil mo nalilingawan talaga ng Dahil, OFW. kaso bago baga partner kaya, bisita ta ang Regional Director kan OWA Bicol. So ngunyan, paliwanag ko mga kaaksyon, si Father Nosy Balasi. Sige daw partner, kantahan mo daw ko. Nosy Balasi, sino? Sino ba? Si Father. Ayan. Midbidon ta si Father. Saro siyang padi na may itsura partner, pero aside kan pagiging gwapo, mas pinili gusto niya. mong sabihin, igwang mga padi na dahing itsura? Daiman, Gabos na ang padi, pagsasabi ko partner, may partner, itsura. disregard partner. Iba-iba nga lang ang itsura. Regarded na, Ganun man yan kita regardless. sa media, kitang mga announcer o broadcaster, may mga Pwede man itsura. kita maging artista, pero mas Iba-iba lang pinili ang ta mga maging itsura media. iba-iba lang ang itsura kan mga broadcaster. May medyo pabilog, may kimi. May iba-iba. tilmi. O yan. Kita partner, May dawap. medyo kwadrado. Nugon mo ako partner. Bako gabos na artista nasa pelikula. Igwama na artistahin pero media. Media. Di ba? And ika yan. Ika din yan. Ay, Oo. talaga. Yun piga sabi ko, oral daw kita nagpuprograma dahil nauubos ang pagbubulahan ng iyo. Mga ka-aksyon, Sige. sarong gwapong padi na regardless na gwapo siya, mas minawot niya na magsilbi sa Panginoon. Okay? Amen. Father, masiram na hapon po. Diyos maray na hapon po sa Tuya Gabos. So, salamat sa pag-imbitar sa Kuya Digis sa indong programa po. Ayan. Father Nosy, makiistoryay daw tabi kami, ano itong mga recent na proyekto na katuwang katabi kan Ako Bicol Party List? Ang ano po, pinaka-nagpuon lang po ito ng panahon po baga kayo itong naramduman tak igok yung mga naglakaw na mga kababayan ta, haling Metro Manila papuntang Bicol, nag-attempt sinda actually na maglakaw. So, ang Redemptorist po, nahiling sinda, so tinabangan sinda. Tapos, nangapudan kita, yung sisay pwede magtabang. So, saro pa, pinaka-inot na nagresponde ang Ako Bicol Party List. So, pun kayo ito, nagkamit bida na kami ni Congressman Saldico. So, nagtuloy-tuloy sa samuyang pag-ibahan, hali sa naglakaw na ito, hanggang sa napauli po ito. After nag-quarantine duman sa Muya, tapos sunod ko ito, mas bultuhan ng mga tao. Kan panahon na yan, Father, saan ka pong parokya naka-assign? Ano po ako, naka-assign po ako yan sa Baclaran Church Baclaran Church. Baclaran po. Ano pa kayo ito? Bako pa ako ito, Pade. Brother pa ako ito. Brother ka pa. Dahil ka pa kayo ito na-ordinan. Dahil pa ako na-ordinahan. So, dahil pa ako na-ordinahan kayo ito last year. So, pun po kayo ito, panlain na, nag-LSI na kami, tapos nagtabang man po kayo sila congressman sa pagpakaon baga sa mga aday ng makaon, pagdara ng mga relief sa mga na-lockdown, lalo na sa mga seaman. So, nagtapos sa mga construction workers na dahil man mauli sa Bicol, pero dahil na silang makaon, dahil trabaho. So, nagdara kami kay mga pagkaon dumaan. So, Ayan. Pag pinag-urunan ta, Father, yan na mga Bicolanong tinabangan ta na stranded sa Manila, mga pinauli sa Manila, gura ano yung kadakul na mga Bicolano? ang counting niyo po is Iyan partner, nahihiling tayo yan sa mga Bicolano na na-stranded, na tinabangan ni Congressman Saldi asin kan Ako Bicol Party Oo, List. and siyempre sa Father. Oo. Gura ano yung kadakul, Father, na mga Bicolano? ang napolita po is more than 7,000 katao po. Imagine, Grabe, ano? dakulaon. 17,000 katawo. Opo, ang natabangan pa po. So, tuloy-tuloy iyan. Spoon sa pagtaon ng higdaan, no? So, one time, dakulo na tawa, doon sa nagkakatulog sa simbahan kang Baclaran, dahil mahigdaan. So,
tawag agad ako kay kung walang mahigdaan. Sabi niya, anong pwedeng maitabang father? Sabi ko, kay po ni higdaan. So nagpadara siya ni... Gusto mong sabihin, Father, pag inapudan mo si Congressman Saldi ko kan ako Bicol Party List kung anong pangangaipukan mga Bicolano, igwas siya nin aksyon ura mismo. Ayan, so mga higdaan, mga Yan, folding mga beds. folding beds na yan. Oh. Siya ka nagtao. Mauranon yan. Ura Mga mismo, mahiling mo, Father, ura mismo. Ora mismo. Ibig On the sabihin, day. Father, bako lang sa pagpapauli nakatabang anak ko Bicol, kundi duman sa mga panahon na nag-stay pa sa Baklaran, si pagkakan, Pagkakan, si yes. accommodation, Turugan. Turugan. Takaipuhan po ninda mag-quarantine man muna. Aw, kasi 14 aldaw Oo. kayo. Kasi daw bago sinda, papayagan ta na magbiyahe man. Makabiyahe. Tapos tanganing mas safe ang sa indang Ibig sabihin, Father, pati itoong pagsunod sa health protocol, Inalalayan po obserbaran, alalayan tabi nindo. Kaya riba na po dyan, pagkaon. So, dakulong po yan, mga every day po, mga 50 ang nagdalaog. So, minsan na iipon sila sa Baclaran, nag-aabot sila ng ang 300 plus bago makabiyahe. Opo. Sa loob ng Father, sa simbahan. ang sa indong ginibong mga pag-asikaso sarong nubling lockdown. Ano po ta naisipan nindo na asikasuhon ining mga kababayan tang Bicolano? Day man po ito, actually, pagpun baga kayo kan kaaging taon Pandemya. nito, takot kita gabos. Yes. Tarakot gabos. Oo. Minsan Taday kami, taaram kung si ang carrier. carrier. Tapos, Pero kamo, Father, dahil kamo natakot. takot po ako, pero po mas kanahiling kan nangingimabaw, so hirak. So mas nangibabaw So, po. pagkahirak sa tabo, tapos kanahiling mi na nakakatabang, nagkusog subuot mi na. Bahala na kung Kung gabos baga. na- Nangibabaw na lugod sa puso So, para sa puso, kapwa. pagkaera. Kung And siguro, Father, pinasabungan kamo kan mahal na Diyos, nagibuhon ini. bagaman ang sa tuyang Katukduan. katukduan ka sa tuyang kagurangnan, asin niyo bilang sarong tawo na namumuto sa imong kapwa, no? Ang Diyos baga sa mga naghihirilang kay ito siya naman nagpapagaling. So mga daing nag-atimar siya nag-atimar. Oo. So siguro yun pangapudan Parang pinasabungan ka ni Lord na do your best sa Father Pira and po I will do the pira po rest. kamong nagtatarabang-tabang kato ng mga alagad ng simbahan. Actually pa ang buong Baclaran community minsan sa mga gurang tarakot kami pero sabi nila ako sa pinakaaki na yaon duman so kaya mo ining gibuhon. So, sabi ko sige gawin natin yung magagawa natin kasi sa kuya sabi ko ito sige natakot ako kung mag-virus ako Bahala na. bahala na. So, Oo. may nyawa na sa tuyang pagtubod. So, actually, kang pagka-confirm kami na-expose. Ako pa ako na, salamat sa Diyos. Di ako na Pinutektaran ka, contract. kagawa Diligon ng mo, Diyos. partner, nagpuon so maray na intensyon kara, Father, na makatabang. Tama. And hulog ng langit, yaon man so ako Bicol Party List. Correct. Yaon man Kasi si dahil niya man Congressman directly Saldi ko. talaga inapudan eh. Kung baga nag-response si Nag-respond Congressman po, oo. Saldi and ako Bicol Gusto mong na sabihin, iyon partner, si Congressman tuwang. Saldi ko, may mga panahon na dahil mo man siya kaipuan apudan. Correct. Igwang intensyon, pagkukusa, partner. Yan Good ang intention. apod partner, nasa puso man talaga ni Congressman Ang Saldi pagserbe ang pagtabang. pagtabang. Ngunyan tabi, fathers, sa inka tabing parokya connected? Nakasay. Wala pa akong parish ngunyan. Nag-uli lang pa ako dito sa Bicol para nagkigawa ako ng misa pasalamat kan Domingo sa Samuyang Parokya sa Estancia Malinaw Albay. So, At taga Malinaw ka po, Father. taga Malinaw po ako. Tubong So, Malinaw Albay. Tubong Malinaw. So, ang ngunyan po, ang destinasyon ko po, ako po nasa Redemptorist Lipa Mission Community. So, sa Lipa po ako naka-assign. Lipa ba Day ka pa nahaloy, Father, kang ika na ordinaran na bilang padi. Ano ang pagbabago sa imo ngunyan tabi? March 13 ako na-ordinahan. So, lampas ang bulan, maduwang bulan pa Opo. sana. So, medyo nasa honeymoon, kumbaga sa bagong mag-agom, nasa honeymoon period Honeymoon pa. period So, ka mo kang mahal na Diyos. nasa Di ba honeymoon pa. nagpakasal ka kay mahal na Diyos? pagkasal. So, pagbabago siguro, mas dakol na responsibilidad na tigahagad, lalo na sa satuyang, lalo pagtabang talaga, lalo ngayon na pandemya na ini. Nahiling ko na, yung takot na ang ibang tao ngayon na pangibabawa ng takot. At kung gabusa sa nagkitatarakot, paano na sa mga daing-dae. So, nagkapasalamat kita sa mga tao. Araw kan ako Bicol na bukas ang opisina na nagtatabang. So, minsan daw ako mapasain, minsan may ko si Sam, yung executive ng ako Bicol, tig-apudan ko lang, Sam, kailangan natin kailangan dito, so responde. So arog po kay to sa to yan nagiging bilang sarong padi, gari baga kita mediator. Opo. Ngunyan mediator Nagiging instrumento. Instrumento. kita. So ngunyan
ako dahil man akong kakayanan, no? Dahil man akong personal na kakayanan. Kapasidad. Pero, kapasidad. Pero ang tao, madulog sa kuya. So, nagiging instrumento man kita kan mga ibang And tao. yan, Father, plano mong ipagpadagos, inidagos-dagos na pag-asikaso sa mga kababayan kung kinakaipuhan. Opo, daw. Saabot kan kakayahan. Yun po ang sinumpaan ming Opo. bukasyon. No? Father, arani ka po sa mahal na Diyos. Partner, aki ka pa, pangarap mo talaga, Father, maging... May calling iyan si Father. Ano, Father? Dayo man mataram po. Pero pag sinubay mo man sa istorya kang buhay mo, yaon ang kamot kang kaguran And na alam mo, partner, aki pa palang si Father kay ito. Nadadangog na ako ni Father kay Oo, ito. sa bunggo. Pero aki pa man ako kay ito. Aki pa. Aki pa, ibig sabihin, partner. Kampanahon, wala pa man sa muya ki TV ta. Oo, radyo lang talaga. Medyo Wala nasa pa man bulit-bulit kaitong na kami. Facebook. Wala Wala pa man pang kaitong Facebook, wala pang kuryente. Sa dipilang radyo pa sana. Ang katotohanan nga nila Alas kan 12. partner, sutugang niya, ipinangaran sa Say imo. mo, Bumbo Joshua. Father, arani ka po kay mahal na Diyos otrohon ko. Kung igwa ka po nin pangadjion para kay Congressman Saldi Asin Alam mo na. sa ako Bicol. Final na ito kay Congressman. Oh, sige, Saldi sige. Pangadi. Father, pwede mag-request? Ano po ito? Pag tagasabay mo man po sa pagpangadya mo, kung pwede man lang po. Pagpangadya mo man po ang love life ko na maging makulay. Ayan. Siring man ako man, Father, tabi, para sa kuyang pamilya na pirming yaon. Love life sa Love pamilya. life, pamilya. Love life sa pamilya. And so, good health, of course. Siyempre. O, Tanganing ngunyan. dagos pa kita Ay, di man mo na final kay Congressman Oo. Saldi. Pangadjion or kahagadan kay mahal na Diyos para kay Congressman Saldi. And ako Bicol Asan sa Party ako List. Bicol. Kasabay man ang Action Ko Center. Siyempre, ang sa tuyang pangadyo, pero sa lambang sa lalo sa mga nagiging mga leaders ka sa tuyang servidores ka sa tuyang nasyon na sinda padagos na tawaning grasya, giyahan kan Espiritu Santo na maging dayupot ng mga servidor kan sa tuyang nasyon. Asin siring man padagos na tawaning grasya na sandang kaipuhan, tanganin sinda padagos man na maging grasya sa tuyang mga kababayan, lalo-lalo duman sa talaga nangangaipuhan ni Maray. So kay Congressman ko, good health and more blessings sa iyang padagos na pagserbisyo sa katawhan. Sa katawhan. Salamat, Tabi, Father, Father salamat po Nossi. sa pagbisita live sa programa ang Tabang Ora mismo. Thank you po. Kanako Bicol and Action ko sa Padagos ka Congressman man Saldi. lugod, na biyayaan na singgayahan kan mahal na Diyos. And sana aron kan dahil man ugaring pwede kay Father and wish ko na pigaataram ko sa iba na nya ko sana magdakul ang lahi dahil man kwenta Father ang kuwan ko lang Umayo Father, ka at magpakabuti. Father sana dakul pa po ang matabangan mo man. Sige, yan po, sa tuya po yan na pagpangadyo sa itong kagurang na nagibungkit ang instrumento perme asin maging, asa ko maging tapat lang kitang mga Opo. tao. Yun Okay. po. Salamat, Salamat po, Tabi, Father. Father Salamat Ronald po sa inyo sa No si Balasi. No si Balasi. Thank you so much. Sir. Mga ka-action, dahil pa dyan tapos, supig, aabangan dyan Yun sa na tuyang eh. mga kababayan, Yun na ang eh. parapol ni Congressman Saldico. Sige. Yan partner sa satuyang pagbubelta. Kaya sa mga nakaantabay, dahil po kamo maghahali sa samuyang pagbabalik, igwana naman ng manggagana ng tablet, brand new tablet, as in cash prizes. Hali kay Congressman Saldico. Di ka mo mag-ali, mabalik pa ang tabang ora mismo.